Hello lawmte, welcome back to my channel. Tuni pen ka gen nop tampi tak om a, a tom penpen thei in hong gen ning in ah, kimu lo zo sawt ta in ah, ka nasep zawh, ka nasep thak ka ngah zawh maw, video ka bawl kikna hi in cin, ka nasep thak ah bangteng sem ka hiam ci zong hong gen nuam ing ei maw. So a masa pen in ah, ka nasepna pen koi teng hiam ci leh urgent care, urgent care hi in ah, urgent care pen i hih, bang le minor injuries maw, i na neu no no ci mai ni, ahi life threatening ahi lo, sihna ding ciang dong a tung lo mate. Tuate, tua natnate, bang a le a kuhna ci mai ni, i Kawlgam bang hi leh clinic neuneu i paina maw, tua dante hi in ah, urgent care kei sep pen, kei pen, kei sep dan pen bang a le nisim a sem lo maw, kei sepna pen nisim a sem lo in ah, a hiang ka shift pen 12 hour shift hi in ah, gentehna in Monday le Wednesday sem in ah, Monday ni pen zingsang nai 7 le lang pan nitak nai 8 le lang dong ci dan, 12 hour shift ta tua dan a ni sem in a hiang, ni khat hal ta sem ci ni maw. Tua hi in ah urgent care a bangteng sem ka hiam ci leh ken i vital signs ci in ah hih blood pressure, temperature, weight, tua khit teh i bang a le oxygen level ci dan maw, tua dante, tua dante la tua tak ciang a i cina khat hong pai a le ama tuni bang na hong pai hiam ci dan maw, siavuante tawh a kimuh ma a, siavuante in ah i a brief summary a maw, hih nu hong paina tua hang hi ci dan a, tua dan a theihna maw, ken kei va pai in ah ken va dawng in tua ciang a i, amau i bang a le a history uh zong maw, a themkhat lut ci ni maw, a history uh, bang a le surgery khong a nei uh hiam, ahih kei leh natna sanna tuamtuam dang a nei uh hiam, ahih kei leh zu le sa a zang hiam ci dan maw, tua dante, tua dan tuamtuamte, tuate zatui bangteng, zatui bangteng ne hiam, ahih kei leh bang zatuite tawh kilem lo hiam ci dan, tua dante khong a vek a a tihcia a ko va dong masa in tua khit tak ciang siavuante tawh kimu ci dan maw, zatui a kilem lopi bang hi Mangkangte bang hi leh pen a kilem lopi uh tam lua e, tua i ciah tuate bang hoih tak i check kei leh pen siavuante zatui phiak a tawh na kilem leh kei le uh bang a le kei hong kimawhsak ding ci dan e. Tua dan hi in ah, tua dan tua teng ka sep, tua teng hi in ah tua khit tak ciang a zong hih zatui piak ding a tuamtuam maw, urgent care zong zatui tuamtuam om i a kisam piak pah ding ci dan maw, hih Panadol, ibuprofen maw, aspirin ci dan, tua khit teh shots tuamtuam i bang a le muscle relaxer ci dan khong, te allergic reaction a neih vua le zong zatui shot ding ci dan, ahih kei leh flu shot zong maw, tu laitak bang pen flu season ahih ciang a flu shot ding mi hong pai ngeingai in, tua ciang ko a bang a le hih COVID hang a hih mi tampi kisawh loh nang ci in ah curbside flu shots omsak e, omsak e, tua pen COVID lak a bang a le flu shot a mawtaw sung va pia ci dan hi in ah, i tua pen tam khat ah i bang a le patient te a ding a pen stand pen a pen a hiang ko a sem te a ding pen lauhuai e maw, i naupang bang hi leh ama naupangte khong i bang a le shots khong deih lo e ci a tuan gawp thei uh in ah, i zatui sutna tawh ei le ei khong kisun kha ci dan khong zong tampi tak om e. Tua hi in lam khat ah, patients te a ding in a hoih hang ko a ding themkhat hong lauhuai kik ci ni maw. Tua dan khong zong tu laitak, healthcare setting a sem te a ding a pen i mi cina te a ding bek hi lo, ko a ding zong a lauhuaina tampi tak om ci ni. Tua khit tak ciang in ah ka sep uh dang bang om lai hiam ci leh CLIA ci in ah, CLIA waive ci in ah, tua pen hih i zun sit maw, UTI a nei hong paite, urinary tract infection maw, zun sip ci a hong paite, tua dante bang hi leh pen, numei bang hi leh pregnant hiam, ahih kei leh, glucose om hiam, nitrite, pH level hoih hiam ci dan maw, tua dante khong zong sit kha in, tua ciang gawlna bang pai tampi tak om e, tua dante ciang a zong strep test zong hi in ah mi kam sung teng en in ah swab sak ci dan maw. Tua dan khong hih kha in ah, ka nasepna bel i bang a le, a thei khin zong tampi tak om ni cin, ken bel, bang a le a thei nai lo te a dia maw, ka bangteng hih, urgent care bangteng hih ka hiam cih siau nuam ing. Alright, so what is my job and what is my position? Kici leng pen kei i sep pen bang hiam cih leh medical assistant hi in ah, a hiang tua medical assistant ka sep theih nang a pen ken registered medical assistant certification ka ngah phot ko hi lai. Tua hi in ah nung a ka graduate na video en khin te a dia maw, ka graduate na pen bel i a program completion bek hi in ah, certificate bel ngah mah, a hiang registered medical assistant certificate ka ngah kei a le i bang a le Michigan in i bang a le nasep ong accept lo ding ci ni. Tua i cianga tua hi registered medical assistant pen dong ong phisak uh maw. Tua hina hi a laibu pen, a review pen hina hi pen sinin a hiang, bang a le hi bel a vekpi a ong hu ding cina pe a hiang kei i experience a bang hi le ka laiphina kei ciang ong hu lo e maw, tampi tak a online a i bang a le ka pai kik a, ka bang khat kik cianga ka phih bang a le review te maw, sum pia ka lei ina review te ka hih cianga tua ten kei ong huh zaw e, hih a laibu ma tam ong huh khol lo ci ni. Bang hang cia question te pe amau mi khat le khat kibangsak lo tua cianga ki update toto e cianga maw, sensang toto ci ni. Tua hina tua hi te ciang hi program pen sum bangzah pia ka hiam ci le, ko kiang a hi le pen mun dang a bel bangzah hiam thei kang, ko kiang a hi le pen 8000 pe kha, 8000 pe kha ina, masa hi pen a tua ci ni ka financial aid pen amau kum khat a ong kipia ina kum la ngai om lai, tua ken kum la ngai pen 4000 khong bek om tua cianga 4000 val kisam lai. Tua pen i amau hi tua ka nasepna ten maw, amau scholarship hi medical assistant sang naupang te a dinga maw scholarship 3000 pia uh ci e, tua cia kei zong tua apply ina ngah ci ni, tua ngah in tua cianga ken them khat bek pe kha in tua tawh kah toto ina, a taktak a hi le pen ko ka graduate ding uh pen July kha, August maw le July maw le khat pek a ka graduate ding uh hin a hianga hi pandemic hanga ko kha thum bang off kha ci ni maw, kha thum bang off kha in tua cianga ko a tak hi le pen full time na Monday to Thursday a kikah hin tua kha thum bang ka off khit uh cianga ka zop kik uh cianga i nisim bel pai in a hiang hi CDC te i regulations le guidelines follow a maw, i kah veve ci ni, kha thum khit ciang kah kik ina tua pana ka program uh pen September kha 44, yeah, I think 44 ni, tua li a man thei pan maw, tua ni a man thei pan in tua ka man thei nanga ko hi practicum zong sem, practicum zong ka khai nunga ka video khat a zong gen khin ing, tua practicum a kha khat sung va sem ina ka nasep a va sem in tua pen amau urgent care a sem kha kai cianga amau i na lunglut a le maw na sang man ciang i RMA zong phi ina na ong a le na sang man ciang ong sem in ong ci e, tua cia kei zong hi ka RMA zong phi dinga appointment bawl pah in tua cianga phi pah ci ni, 78% bek tawh ong zo ing, 70 tung siah ding hina, 78 bek tawh ong zo bang hang ci le it was pretty hard. Haksa ai cia maw, a hiang ong veve. So I get the certification. Tua cianga sem kha, sem ina, tun ka sep zawh pen kha nih khong pha ta maw. Tua hina, is it a good pay? Sum pen bel, bang a le, tu laitak bel nasep hoih tampi tak om e maw, midang a dia tam lo hang kei a dinga, kei a dinga i ka na ka sep zawh, ka paycheck laka a tam pen ci ni, a tam pen hin tua khit tak ciang, bang a le, a nasep zong pen it's pretty, I should say it's easy. I wouldn't say it's easy. Easy ci kei ning bang hang ci le, hi pen mi khempeuh i bang a le baih i sak le haksa i sak kibang lo ci ni maw. A hiang hi a lunglut te a dinga bel baih zaw ina a lunglut khol lo te a dinga bel haksa zaw ci dan suak ve. Tua ina a nasep pen bel hi nasep haksa hi lo maw. Nasep haksa hi lo ei cianga i a nasep haksa luat tawh kituak a, haksa lo, haksa luat lo tawh kituak a kha sum piak dong kituak hoih maw. So tua hina hi, bang a le medical assistant pen i college a zom zo lo te a ding maw, sum a nei lo te a ding ai kei le nurse la a ut lo, doctor la a ut tuan lo. Tua dan te a ding a hi medical assistant nasep pen hoih mahmah. Bang hang ci le baih i a haksa te hi kha lo, a kihhuai te hi kha lo, a hianga i paycheck zong hoih veve, i bang a le i midang te a sang a challenge zaw la hi veve maw. A hiang a haksa lua te hi kha lo suak ve, koi cian a gen ding kei a. Tua khit tak ciang kum tampi zong kah kul lo, mun tuamtuam ah a program tawh kisai a maw, ko a bang bek kha guk sung bek hi ziau, kha guk sung bek hi ziau ina nang i lai hahkatna tawh kisai a nang a ngah ding hi ziau. Tua hin kha guk sung program zong om in tuate hi apprenticeship cina tua tengah zong i kum nih sung hin a hiang amau na sem zel, kahzel nasem, kahzel ciang hin tua dan a utte a ding zong senpi. Tua pen amah a nasep, nasem in sum ngah in, sum kha sum ngah in tu ciang a, a sang kah man ding pen a nasepna ten piaksak ci dan e maw. Tua hi a hiang graduate bel graduate hak zaw, a hiang kha guk sungte pen bel nang le nang a sum pia, ahi kei le scholarship ngah, ahi kei le i kha guk sunga certificate ngah in tu ciang a nasep siau suak in nasem suak ci dan maw. Hi pen i kum tampipi sang a kah nuam lo te a ding a senpi mahmah. Job training tam i theih loh man bek hi na. Tu la, tu ciang bel bang a le sang naupang tampi tak, a thei tampi tak om ta in maw. Job training ahi kei le trade school kici na tua teng a i college a zom nuam lo te a dia nasep hoih mahmah khat maw. Tua hi na tuni a ka video nong etsak manin lungdam, dot nop tuamtuam le theih nop tuamtuam om a le ka comment ah na gelh in la, ka Facebook le ka Instagram zong om maw. Thank you so much for watching. Bye.